السلام عليكم. في الفيديو السابق كنا توقفنا في السؤال الثالث. Donc عندنا si les charges fixes subissaient une diminution de 60 000, quelle serait la variation correspondante du seuil de rentabilité? Donc في هذا السؤال افترضنا ان les charges fixes ديالنا اللي كان المونطون ديالهم هو 400 000 نقصوا ب 60000 يعني غيوليو هدايا إلا حسبنا مونطون جديد نديرو 400 000 moins donc 60 000 moins 60 000 غادي يوليو 300 انا معتقد 300 pardon 340 340. Donc المطلوب quelle est la variation du seuil de rentabilité. Donc le nouveau seuil de rentabilité اللي غيكون عندنا في هذه الحالة هذه، دونك إلا رجعنا لهنايا دائما غنقسموه على 20%. دونك إلا حاولنا نفيكسيو هاد لو طو ديال 20% باش نجينيراليزيو هاد لا سيلول هادي نابليكيوها هنايا. دونك غادي يكون عندنا لو نوفو سوي دو رونتابيليتي هنايا هو دونك 1,700,000. دونك عندنا اون باس ديال لو سوي دو رونتابيليتي، دونك ولا هو 1,700,000. وبالتالي الا بغينا نشوفو لا باس اون فالور ابسولو، لا باس اون فالور ابسولو كيف كتلاحظوا غادي تكون هي دونك سي اون باس لي هي نيجاتيف، دونك غتكون عندنا ناقص 300,000. اون فالور رولاتيف يعني اون بورسونتاج، دونك غادي ناخدو 300 ناقص 300,000 ونقسموها على لونسيان سوي دو رونتابيليتي اللي هو 2 مليون، غادي تعطينا moins 0,15 اللي هي نورمالمون اون فورما بورسونتاج. إلا اختارينا الفورما بورسونتاج غادي تعطينا moins 15%. دونك هذا فيما يتعلق بالسؤال الثالث. نرجعو للسؤال الرابع. Donc السؤال الرابع قالك dans l'hypothèse où le coût de distribution élément variable augmente de 10%, les charges fixes restant égales à 400 000 dirhams, quel est le chiffre d'affaires qui permet de réaliser un bénéfice d'exploitation de 50 000? Un bénéfice d'exploitation de 50 000. D'accord? Donc, premièrement, le coût de distribution a augmenté de 10%. Là, j'ai les éléments d'Yanna. Normalement, a augmenté de 10%. Le coût de distribution, il a augmenté de 10%. Normalement, on va pas jouer 10%. On voit par exemple, donc, par exemple, les montants on a donc les colonnes. Normalement 20%. ناخدو 20% pardon égal. Donc il y a 20%. 20% مضروبة في 1.1. Donc augmentation ديال 10%. الترجمة ديالها هي يعني مضروبة في 1.1. غادي يولي عندنا 22. داكوغ. وبالتالي لو طو لا مارج سير كو فاريابل ما غتبقاش هي 20%، انما غادي تولي هي دونك 40 ناقص 22 غادي تعطينا 18%. دونك 18% هي لا مارج سور كو فاريابل. دونك نورمالمون السؤال كان هو كيل اي لو باردون. دونك نرجعو للسؤال ديالنا، السؤال كان هو dans l'hypothèse où le coût de distribution augmente de 10%, les charges fixes restant égales à 400 000, quel est le chiffre d'affaires qui permet de réaliser un bénéfice d'exploitation de 50 000? Un bénéfice d'exploitation de 50 000. Donc bien sûr حنا كنعرفوا بأن البينيفيس ديكسبلواتاسيون كيساوي البينيفيس ديكسبلواتاسيون كيساوي لا مارج سور كو فاريابل
Donc, multiplier la marge sur coût variable moins les charges fixes. Donc, là, رجعنا لهنايا. Donc, بغينا نكتبوا هاد المسألة هادي. نحسبوها هنايا. Donc, عندنا le bénéfice d'exploitation, donc égale la marge sur coût variable moins les charges fixes. Donc, عطينا حنا le bénéfice donc 50 000. Expo égale حنا نطلب منا le chiffre d'affaires. Donc ضروري خصنا ندخلو le chiffre d'affaires. Donc la marge بدلالة le chiffre d'affaires selon les calculs اللي درنا. Donc دابا شفنا في اكسل ان le taux de marge ولا هو 18%. Donc 18%. Donc غادي ناخدو 18% مضروبة في le chiffre d'affaires. Chiffre d'affaires ou les charges fixes. Charge fixe au moins 400 000. Donc automatiquement, on a le chiffre d'affaires. On va connaître le chiffre d'affaires égal. Donc مباشرة 50,000 زائد غادي نرجعو ل 400,000 الطرف الآخر. غادي تولي زائد 400,000 divisé par 18%. Donc, l'aqwas divisé par 18%. Par 18%. Donc, نحاول نحسبو هاد les éléments هادو. تعطينا 450,000 مقسومة على 18%. حسابيا تعطينا 2,500,000. 2,500,000 dirhams. Donc voilà, هذا هو le chiffre d'affaires qui va permettre de réaliser un bénéfice de 50,000. Bien sûr, dans l'hypothèse d'augmentation du coût de distribution de 10%, ou les charges fixes restant inchangées.